Donc, azul fell-awen irkelli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Tukksa n leqder d win ak-ikksen tameslayt-ik. Tukksa n sser d win ak-ikksen tameslayt-ik. Tukksa n nnif d lḥerma d win ak-ikksen tameslayt-ik. D ayagi i ɣ-iḍran ass-agi deg Iɛeẓẓugen, di la justice Iɛeẓẓugen. Kksen-aɣ sser, les procureurs, le procureur Iɛeẓẓugen ass-agi yekkes fell-aneɣ sser. Le procureur Iɛeẓẓugen akked les juges akk le tribunal Iɛeẓẓugen, l'injustice Iɛeẓẓugen, kksen fell-aneɣ sser ass-agi. Kksen sser ɣef tmurt taqbaylit, ɣef les jeunes kabyles. Kksen sser ɣef tmurt taqbaylit. Sufyan mačči d win iznuzun la cocaïne. Sufyan mačči d amakar. Aqcic-agi, ur txedmem mandat de dépôt. Alors qu'iḍelli kan i d-yeffeɣ di tribunal Tizi Wezzu, 6 wagguren sursis, 10 imelyan d'amende, ur yenɣa, ur yexdiɛ, ur yukir, ur yergim, juste d tiktiwin-is i d-ihedder, i d-yettak deg portable neɣ di téléphone. Wama kunwi teṭṭfem akk ikersiwen, tesɛam akk leslaḥ, netta ur yesɛi akersiw, ur yesɛi leslaḥ. C'est un universitaire, d lɛebd yeɣran, ifehmen, yesɛa ṛṛzana. Tura, d acu i ɣ-d-iqqimen? D acu i ɣ-d-iqqimen, ay atmaten? Le procureur d'Azazga yekkes sser fell-aneɣ, yekkes lḥerma ɣef tmurt taqbaylit, yekkes nnif deg Iqbayliyen. Le tribunal d'Azazga, c'est un assassin. Yewwi un jeune ur nukir, ur nexdiɛ, yewwi-t ɣef laǧal, parce que ihḍer-d ɣef Ɛuqba ben Nafaɛ. D ṣṣeḥ, Ɛuqba ben Nafaɛ, d ṣṣeḥ, d aḥraymi, d abaṭar, mačči n dagi, iruḥ-d, ixdem axeṣṣar deg-neɣ, yezzenz tilawin-nneɣ, yenɣa-t Kusayla, yezla-t, yerna ccah, yehwa-yaɣ. Ɣef annect-agi ad tawiḍ aqcic mandat de dépôt. C'est une histoire véridique. Ulac d acu tesɛam, ulac d acu ara d-tafem. Ma d irgazen i tellam, qabel-it sur la table, qabel-it s lehdur. Iyyaw xedmet aplaṭu, nnahar-nni-nwen, deg yiẓẓan-nni-nwen, neɣ lmeɣribiya-nni-nwen, qqim-d kečč, a le procureur Iɛeẓẓugen, kečč d Sufyan, akken wali. Vous n'avez aucun niveau d'instruction, ur teɣrim ara. Wwin-ken-id s tilifu, wa truḥem ar lḥebs s tilifu, wa teffɣem di la Kabylie, mačči s tilifu, ad teffɣem di la Kabylie. Ad d-yaweḍ wass-nwen, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ wass-nwen. C'est grave acu txeddmem a les procureurs. Deg Tizi Wezzu ar Iɛeẓẓugen, procureur Iɛeẓẓugen, procureur Tizi Wezzu ad d-issiwel i procureur Iɛeẓẓugen, chef de daïra, a sidi, awi wihin ar lḥebs, neɣ, mais c'est incroyable. Ad sen-iniɣ akk warrac n Buzgan, ṣaḥitu, mi tmobilizim, mais ad sen-iniɣ iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, wid yeslan, Leqbayel ur yeslan, ur ruḥen ara, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet, d ṛṛxas kunwi. D ṛṛxas ad teddukel iqerray-nwen, de toute façon. Wellah, ar akken i wwin Sufyan-agi, ara ken-awin kunwi yettferriǧen. Ar kunwi yestufan, ur d-ruḥem ara ar tribunal Iɛeẓẓugen, teslam, ur d-ruḥem ara, ar d ixabiten, ar d ccmayet, ar d ad txellṣem ddeɛwessu n teqbaylit. Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ma kunwi ɣef waya i tettkel lɛebd. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ah, ad nettkafaḥ bac ad wen-d-nesbin tafat, kunwi ad tregglem, ad teddarayem tabarda n weɣyul. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Maɛlic, ad ikcem lḥebs. Ah, mais ad tkecmem akk. Abla Rebbi ad tkecmem akk yiwen yiwen. Abla Rebbi ar d ad tkecmem akk. A ccmayet, ar d ad ttalin tilawin-nwen. Ar wigi yeslan ɣef Sufyan ur ruḥen ara, stufan ur ruḥen ara, ar tilawin-nwen ar d ad ttalin ɛinani. Ay ibaṭaren, parce que ulac d acu yexdem wergaz-agi, ur teqqnem allen-nwen. Yerna c'est un jeune. J'appelle tous les jeunes de la Kabylie se mobiliser devant le tribunal d'Azazga le plus vite possible. Aqcic-agi ad d-yuɣal. Ma tsetḥam, ma tettneḥcamem, Tesɛam tirrugza, tesɛam taqbaylit deg yilsawen-nwen. D tukksa n leqder, d tukksa n nnif, wagi. Kksen-awen aserwal ass-agi. Kksen-awen ɛeryan i tlawin-nwen. Kksen ɛeryan i yemma-twen. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Moi, je lance un appel à tous les Kabyles, à tous les jeunes Kabyles, le plus vite possible, xedmet, unissez-vous. Mačči s le MAK, mačči s le RCD, mačči s le FFS. Xedmet l'union gar-awen a les jeunes, d kunwi kan i yenṭerren. D kunwi i yenṭerren, ur tesɛim lxedma, ur tukirem, ur texdiɛem, ulac d acu tesɛam. Xas teɣram, tfehmem. Mazal d baba-k ad k-yettak cṭuḥ umeṣruf. Ya Rebbi, ma yesɛa baba-k-nni diɣ. Wellah ar c'est grave. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Yettuɣaḍ lḥal ma tettferriǧem d aferreǧ. Ur ttferriǧet ara. Ẓram d acu yeḍran en 80. Nekkes fell-asen sser. Ẓram acu yeḍran en 2001, nekkes fell-asen sser. Xas mmuten yergazen, mais newwi-ten-id berra. Ayɣer? Parce que nesɛa l'union. Nemsefham gar-aneɣ. Ixabiten akk, nerra-ten les indicateurs akk, nessared-iten. Ɛasset iman-nwen, dduklet axir-awen. Mačči s tkemmict ara tleḥḥum. Anda d-ssawlen, ruḥet. L'union fait la force, a gma. C'est vrai. Wellah ar iɣaḍ-iyi, yeɛni iɣaḍ, acu ad xedmeɣ? D acu ara zemreɣ ad xedmeɣ nekkini? Aql-aɣ ad ttɛeggiḍeɣ, fkiɣ aqerruy-iw ula d nekk. I nekk ɛni ur fkiɣ ara aqerruy-iw, neɣ? Ad ken-awin yiwen yiwen. Wellah ar akken teḍsiḍ ara ḍsen fell-ak. A ccmayet. Acu d-yeggran tura? Awal nniɣ-awen-t-id. Tasa n tyemmatin akk tecweḍ. Ad d-rebbi tmeṭṭut mmi-s, t-id-tesker 9 wagguren, ad s-terren d aɛrab s ddreɛ, neɣ ad s-ttawin ar lǧameɛ, neɣ ad s-ttawin ar lḥebs. Tlata i yesɛa, d lǧameɛ d lḥebs, lakul d lḥebs, ddunit deg yettɛici d lḥebs. Ur teqqnem allen-nwen, susmem. Tamurt d tamurt-nwen. Aɛudiw n baba u jeddi, rniɣ rrekba n deffir. Anda yella uqbayli ad k-tawin ar lḥebs? Ay Sufyan-agi, mačči le MAK. Yaxi le RCD. Ur d-qqaret ara le MAK diɣen, ta. D lɛib fell-awen. Ttqeṣṣireɣ yid-s toujours. Jamais yesɛa meskin lḥess deg wul-is. Iḥemmel ad iɛiwen. Mi walan jeune akka dynamique, ad t-id-ipubliyi, ad t-ittɛiwen, ad yi-d-iceggeɛ nekkini, ma mačči a Dda Ḥmed, jeune-agi, ilaq ad t-nɛiwen. A ferǧet, ferǧet, ferǧet. Ad ḍsen yiɛdawen. Ferǧet, ferǧet. Ilha. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wellah ar yettuɣaḍ lḥal. D ayagi ad d-nini. Yettuɣaḍ lḥal parce que ssneɣ acu d lḥebs. Ssneɣ d acu d lḥebs. Kan ur ssineɣ ara lḥebs, ad ḍseɣ akka tettaḍsam kunwi. Mi asmi ad d-tzak nnuba-nwen, aɛrab akka wa lḥebs. Xeṭṭun a ddin Ṛebbi-nwen, ay ixewwafen, ay icekkamen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ah? Ad tekkrem seg uxxam n babɛaḍ, ur tettruḥum ara ad tessexsim times. Ah? Ad d-ɛnun abɛaḍ s axxam, ur tettruḥum ara ad tḥuddem. Iwa, d lɛibad kunwi neɣ lmux-nwen, d acu yellan daxel lmux-nwen, d zzbel neɣ amek? C'est incroyable, hein?